En esta lección aprenderemos los sonidos de la letra I en inglés. Arranquemos entonces con el sonido I, que es como combinar las letras A, I en español. Este sonido ocurre en las combinaciones IA, IO. Veamos algunos ejemplos. Diamond, diamante, diamond. Trial, juicio, trial. Lion, león, lion. Violence, violencia, violence. Hay que tomar en cuenta que este sonido se da siempre y cuando la I esté en una sílaba tónica. Una sílaba tónica es la que lleva la fuerza de la voz dentro de la palabra. Escuchemos nuevamente estos ejemplos. Diamond, trial, lion, violence. Si se dan cuenta, la sílaba tónica siempre está donde tenemos la letra I en estos ejemplos. Veamos entonces dos ejemplos más. Special, especial, special. Onion, cebolla, onion. Si se dan cuenta en estos ejemplos, a pesar de que tenemos las combinaciones IA, IO, a las letras I en cada una de estas palabras, no las pronunciamos con el sonido I. ¿Por qué? Porque a pesar de que cumplen con la combinación, la I no se encuentra en la sílaba tónica. Escuchen de nuevo. Special, onion. En ambos casos, las sílabas tónicas son las primeras de cada una de estas palabras. Y justamente por esa razón, esta regla no se cumple en estas palabras. Continuemos con el sonido I, pero en este caso cuando usamos la letra I seguida de una consonante, seguida de las letras A, E, O. Y al igual que en los ejemplos anteriores, necesitamos que la I esté en una sílaba tónica. Veamos los siguientes ejemplos. China, China, China. Idol, ídolo, idol. Wine, vino, wine. Hide, esconder, hide. En estos cuatro ejemplos, la letra I es seguida de una consonante y de las letras A, E, O. Y además se encuentra en una sílaba tónica. Escuchen de nuevo. China, idol, wine, hide. Ahora sigamos con el sonido I, que es como una I larga o una doble I en español. Este sonido ocurre en las combinaciones I, E, I, U. Y hay que poner atención porque en estos casos la E va a ser muda, mientras que la U no lo será. Esto veremos mejor con ejemplos. Thief, ladrón. Thief. Relief, alivio. Relief. Genius, genio. Genius. Sodium, sodio. Sodium.
Quiero que se fijen que en todas estas palabras la letra I se pronuncia como una doble I en español. I. Y la letra que sigue, si es que es la letra E, esta es muda. Pero si es la letra U, sí se va a pronunciar. Escuchemos de nuevo. Thief. Relief. Si se dan cuenta, aquí la E no se pronuncia y la I se pronuncia como una I. Genius. Genio. Sodium. En este caso, la I se pronuncia como una doble I y la U sí se pronuncia. Genius. Sodium. Sigamos ahora con el sonido de la I cerrada. Este es el sonido más común de la letra I en inglés y ocurre cuando ninguna de las reglas anteriores aplica. Con los ejemplos escucharán mejor este sonido. Es muy difícil para los hispanohablantes, pero si ponen atención, lo van a entender. Empecemos con este ejemplo. Flirt, coquetear. Flirt. Si se dan cuenta, lo pronuncio como una E, no como una I en español. No digo flirt, digo flirt. E. Milk, leche. Milk. Chin, quijada. Chin. Brick, ladrillo. Brick. Este es un sonido difícil porque en español no existe. Si lo pronunciáramos como en español diríamos brick y eso es incorrecto en inglés. Es brick. Brick. Este es un sonido que hay que ponerle mucha atención, así que voy a repetir de nuevo estos ejemplos. Escuchen con atención. Flirt, milk, chin, brick. Ahora sigamos con la regla especial. Esta regla se aplica a los verbos y a las palabras singulares que terminan en Y. En el caso de los verbos, cuando queremos transformarles o conjugarles en la tercera persona del singular o en el pasado simple. Y en el caso de las palabras singulares, cuando las queremos escribir o pronunciar, más bien dicho, en plural. En este caso, la Y se va a transformar en una IE y se pronunciará igual a su Y correspondiente. Ya entenderán esto mejor con los ejemplos. Arranquemos con verbos. Veamos el verbo to copy, copiar. To copy. En tercera persona al singular, copies. Copies. Y en pasado simple, copied. Copied. Si se dan cuenta, las IS se pronuncian igual a cómo se pronuncia la Y de este verbo. Veamos un segundo ejemplo. To cry. Llorar. To cry. Si se dan cuenta, esta Y se pronuncia diferente al verbo to copy. Entonces, en tercera persona se pronunciará cries. Cries. Mientras que en pasado simple, cried. Cried. Si se dan cuenta, ambas terminaciones IE se van a pronunciar igual a su correspondiente, a su Y correspondiente, perdón. Ahora veamos estos ejemplos, pero con palabras. Empecemos con story, que significa cuento o historia. Story. En plural tenemos stories.
stories. La IE se pronuncia igual que la Y de su singular. Vamos con el siguiente ejemplo. Spy, espía. Spy. En plural, spies. Spies. Si se dan cuenta, esta IE se pronuncia igual a su Y correspondiente. Spy, spies. Y ahora que vimos los diferentes sonidos de la letra I en inglés, les dejo en pantalla el video sobre los sonidos de la letra O en inglés para que continúen con su aprendizaje de pronunciación. Les agradezco mucho por haber asistido a esta lección y como siempre, thank you and goodbye.